朽ち果てるように燃ゆる月暁に沈みゆく作られた顔でそっと近づいて信じるものを闇に落とす糸に絡まる獲物のようにただひたすらに空を追う繰り返される悲劇不気味に笑う裏の顔これ以上何一つなくさないように刀を抜く闇に込むね汚れた笑顔やり場のない怒り放てどれだけの血と涙を流したら祈るように切り裂いて今日も赤く染め上げよ冒険者が上位アンデッドの媒介になり得るか実験をする。失敗だ。そう驚くな。だがアンデッドの軍勢が墓地の外に溢れ出すかもしれない。ほら、おめえみてえに非常に徹するなんてどうやったってできねえ。だいたいそのスーパーサイヤ人ってのが。さてと、海洋圏を3倍まで上げてオラの体がどのくらいまで持ちこたえられっかな。うまく精神集中できるだろうか。ほらそうだった。海洋圏ではない木の膨れ上がり方。3倍4倍いやどうだ。なんだカカロット。全てを私が教えていては成長できない。自らで考えるのだ。この星の者どもと仲良くしていられるわけだ。この俺様の体に傷をつけるとは貴様許さんぞ。
なかなかテレビじゃ見せんからちょっとからかってみたんだ。さてそろそろ行くか。ああ、ついてこいよ。どうだ特訓の成果は。よく聞けご飯。氷を捨て、大会では勝負が決するまで絶対に油断するな。まさか鈴木だ、帰ろご飯。戦った時と同じだ。あの時も勝負がついたと思ったお前は。いいぞご飯、それでいい。貴様はすぐに後悔することになるぞ。私にとってこれは趣味だ。さあ続けよう。オラがよその星から来たなんとかってやつだろうが、オメガ兄ちゃんだろうが関係ねえ。
素晴らしいぞ守護者たち。お前たちならば失態なくことを運べると強く確信した。敵はどんな奴なんだ？皆さんでしたらこの程度軽くこなせるようになります。なんだ？何をする気だ？再会するとしよう。私がずっと追っているやつだからだ。これを使うのは少々もったいないが、なんて不利な戦いなんだ。バカ、何考えてんだ。無駄に殺されるだけだってわかんねんか。敬う男の力をその目に焼き付けろ。正解だ。なんてことでちっちゃんを踏み潰して殺したのも武道会場に現れて会場をぶっ壊した化け物ってのもこのオラだったのか。今度こそカカロットだ。気がついたんだ。これらは私がかつての仲間たちを模して作ったものだ。かなり不格好な形だろう。とりあえず行こうぜ。でも手合わせって言ってもガチじゃないんだろ。私がずっと追っているやつだからだ。お前の目の前にいる私こそこの町で最高の冒険者であり、孫を連れ戻すことのできる唯一の冒険者だ。今は忙しい。時間ができたならば私の方から連絡を取る。依頼したらどうだ。まさに冒険者に依頼する。うるせえ、黙れ。文句があるなら聞いてやる。隕石をぶっ壊したのは俺だ。このハゲ。そうですか。失敗だ。確実に死ぬぞ。さっさと済ませて帰ろう。よし、では行くぞ。すごい。全て回収せよ。か。うぜえ。エイジにはこの
の話を組合や町の人々に伝えてくれ。私とマーでは早速墓地に行こクソったれ許せん、絶対に許さんぞ。では伺いたいのですが、依頼するというのであれば幸運だな。何の時間が経過したとさあ行くぞ。こんなに手応えのありそうな怪人は久しぶりだ。必殺マジシャン与えられぬまま置かれた、そんなところか。正解ではないな。師匠は俺が守る。グレートサンダー。だがアンデッドの軍勢が墓地の外に溢れ出すかもしれない。話しなさい。愛神官様。理由は何だ。おそらくですが、だったらもっと気を引き締めろ。そんなイライラしねえでくれや。はいはいお二人とも喧嘩をしている場合じゃありませんよ。早く10人を選ばないと時間がありませんからね。お前はいいよな。負けても消されないんだから。悟空さん、もう少しの辛抱ですよ。さようですが。おいウィス、お前何大事なこと軽く言っちゃってくれてんだ。ほんのわずかでも禅王様のご機嫌を損ねれば、通り抜けてきたことで生まれた時空の歪みが
時の指輪の力に反応して。あのさ、もう片付いたのか？おい、今何をした？さらりと恐ろしいことを要求してますね。新人潰しじゃなかったのか？いずれにしても合格しちまえばもうこっちのもんだ。そういえばウィス、大神官様はお前の親父だったな。ビルス様は破壊神ですから、そういうことには特に敏感なんですよ。もちろん私もですが。失礼な！僕のおならはあそこまで臭くはないぞ。思った通りです。本当か？悪いけどみんな先に蹴っていてくれ。自分から消えたわけじゃなかったね。やり直しですよ。やり直し？そっか、ウィスさんは時間を戻せんだったな。間違いない。別人だったとはフュージョンザラマ。宇宙を海王神がどうしてもお耳に入れたいことがあると、その謎はいずれ明らかになるでしょう。ですが今はあくまで現時点の推測です。一瞬で全王様のところへ飛んでいけますよ。しかし歪みは傷が治っていくように元の状態に戻ろうとしていたのです。何これ、君誰？スーパードラゴンボールによって作られた。木の中に殺意がプンプン匂ってましたからね。自分が全宇宙にとってどれほどとんでもないことをしでかしたか分かっているのか。ウィス、お前もついていけ。だがアンデッドの軍勢が墓地の外に溢れ出すかもしれない。さあ、人がいる場所を探してみる。We did it, guys. We actually did it. Another episode of Anime War is in the books. Thank God that one is over. I hope you guys enjoyed this one, and I could not have done this without the support of the fans, the patrons, and the artists involved. So I just want to thank all of you guys because this is a team effort. You guys are on my team. And without your support, without your encouragement, without you sharing this video and commenting and liking it and telling your friends about it, there wouldn't be an Anime War. So I want to thank you guys, and specifically the patrons for contributing. All of the patrons, man, for you guys having the faith in me, that means the world to me, and it's because of you guys that we're able to continue doing Anime War, because these things are not cheap to produce. I also want to give a special shout out and thank you to Feenimations. If you guys don't know who he is, he's another animator, and he is absolutely fantastic. He helps me out so much on these Anime War episodes, and I could not do these without his help.
And also, he's doing his own Goku vs. Saitama series over on his channel, kind of like I did, and it's actually really, really amazing. So go check out his latest video of Goku vs. Saitama and subscribe to him if you don't mind, because he honestly, he puts in like serious work on these episodes to help me out. I also want to thank Mysticon, formerly Goldscar, for making the new anime intro. He won the contest. And I also want to thank a guy named Poner, who he did his own intro and it was absolutely stunning. I used it as the outro, but he missed the contest, unfortunately. So thanks to you guys. And there's one more thing. If you guys want to help me out, it would mean the world to me if you would check out my brother's video game, Super Snake Universe. He's been doing tons of updates on it. It's a really fun, completely free game. And if you guys would just download it and play it a little bit, it would seriously help me out a ton. And it's free to play. Basically what you do is you travel around the world eating apples and getting bigger. And then it's your job to cut off other players. You play online against other players. And the goal is to basically get the size of the planet and get on the leaderboard. And if you get on the leaderboards, you get to put a welcome message of your own on the home screen so that all the rest of the players in the world can see it. It's a very, very awesome game. Links are in the description. Just go download it. It's free to play and it's really fun and addicting. Thanks again, everybody, for your support. We have about 5 episodes left to do. And, you know, these things take a lot of work and a lot of time, but they will be coming out every couple months. Thanks, everybody. I hope you enjoyed episode 5. And here's a little teaser of episode 6.